Mohoro benki ya yeritkoria halamis chitariki emeronkebere na isato chiomutienyi ogatano narimo umwaka no wechi bibere na meronkebere nebere umwanchi omurigerere kerongwege na buna ritkoria uri abere ritoere rukegima nabayigo kwabere go kwego kia ase emerobere yonsi ime yegetaseni kya Ndizi TV nabo bwansu bwo mogusi tabona nigo yaragire Ensa Eyemo yabona mogoroba chinga kingo kwarigani erion komanye ari nkwariganete ase Amayia Ensa Eyemo yabona mogoroba korende aya negati ari nkwariganeretie Chano na ndo gukumia konne gukumanyina oyo mintari abamoya Amayia Eyemo gukumerio gotoka koyo mwabanyagatari no nyamagega yo kumutindeka Igo asechigaba na chonsi ntorara marande to kworokigwa otatiga aya Professor Ruben Omwega Marwanga Professor Ruben Marwanga kubekwa sama sabo ero kuborio bugavana se county ya Nyamira Koko gende gento gitu kama kutarenge siringi ya 50 rere toko na 220. Bari Kenya, saidia Kenya tunalia saidia Kenya. Twachandekire mono nekerero kya bananchi kuganira igorire bintu gokianiwa Mwanchi omurigereri banayo amunaenda manke naron kwariganirite ase Amayia Ensa Eyemo senchera ere yobekeranu ekerongo kwarigani obe na inchi gwikomoiro kare ni ngongo kwenyoria buna nabako gendera gutobwatia ase chi platform chaita sense media ya Facebook na YouTube tobwati wetera Ndizi TV News aso mutandao Twitter tobwati wetera @Ndizi TV News nabaga ase website yaito nabako tobwati wetera www.ndizitv.or.ke irota endera kumanyia manke asenchera ere yobekeranu ere tariane Linosero norito kubwatira nere kwene kiabuna onsingo wikirara sense mwe manyerero nigakoro kwa Joshua Uta kabana intwiko mwerio Amayia Ensa Eyemo nigo toko ya chaka korwa se county ya Kisii awase Amayia Eyemo korwa sensemo ya Kiango eyo gotoka se wodi ya Bukimonke ebunke yabo machoge burabwe county ya Kisii ekumetie magega yo mwamato yo mo oyo bagoteba batindegete gotoka ase nyagetari ya Kenyatta aime mu Nairobi kagenderete konyora obubwenya oroboti orwa sobwagare muri keito Vincent Onyancha nabagakorobwate na tigatoiwe ari atwariganeretie Aiga na senyagetari ya Kenyatta National Hospital imeje county ya Nairobi oyo no yomo baba kolimeremo asenyagetari yeyo Oga senyagetari ya Kenyatta National Hospital niko tomo mutano mwana ko manyina oyo minto Steve Aliemba ondieku oyo twatebeti mosigire mutinyo kabere mobero yo kwa identify walese emoteli astimoteli tukamurusoro tukamwira tukamwenda mutinyo kabere ni gatono moichano na ndo gukumia konne gukumanyinga oyo mintari abamoya ari abairi n'abasani kurwa senkaya Steven Ariambondieki oyo gatebekana buna niga kwete na kwani gumutinyo kabero umwako yoiga ime ya Kiango ekenyero gya Kerenyo ewodi ya Bukimonge bumachoge burabu aya ni gotonya litari twazire kwanekia komora ni ya matuka mange abolete ngano wali nyalitari aruarete ogweniwe bono bere bya nigo twazire kwanekia ngayo mintari emba moyale nigo twatindire to mubiro mongao ona iga nigo tora mona ba mintaba iga kurwa se kinyoga gya Kiango ko manyinga oyo mintari emba moyale abona batana barabona ba minto ko ene kya magana iga nigo amenyete mukuru kwa jenga imeye county ya Nairobi eramo ne familia yaye emaragobe ye mu mutinyo kabiro mwako yo agasoka kolendete chieti koirana ase familia ye batemete kumuligia kolendonsi ekababosam maiga yechi wikibere bakanyara robot buna omobero yo monoro tokire nsemo ya Ruirwe county ya Kiambu no mobero yu oirirwa senkendu ya City Mocher ase ensemo ya Nairobi maiga ye nkago ikirana senkendu ya City imeyo mucho Nairobi niko batebete mubero yu no yobo nabakaye gumubere gochia koyoenia toiriro mubere nka twamanya Aliemba tumuntu amanyete asenyetu umubero saregete mono twari kumanya tukakagera tukamanya nganere tukaira kurendithari yero renge bona ritwa mwana twene kiringanere na indi twagokire kwa bakomorora bono ni gomo erio ya Steven Ondieki oyubone gotebekana otindege
kare atukira senyagetari ya Kenyatta National Hospital kagenderete konyora obuwenia Mabono tuna aliamba mbiyale aliamba magwana wada ko Stephen aliamba nyasa no muyama kwa wende tuwana tima ni aliamba wende nyasa mukonyere toja bantu mamba wangitu bajiro koronya gitari asinga ke yonsi maiga yogotebekana buna niga kwetana konigwa niga beri nyagetari ya Kenyatta ase gotebekana buna abasamaria baya na ubambo nyorete gatigere chinkoma ekerekere bono niga bete kago sanga nwali tukeria rweta senka yaye na bakamoreta senyagetari ya Kenyatta me Nairobi bakamutigororo kulinda sebono niga korokana gotwaro muchando moke wobongo libolio letigarete ndribuna aiga ime ya kiango wadi ya bokimonge umachonge borabu oyo ningogose watindegete n'umwana obo otokire kare nyagetari boigo libolirende nditigaribuna amamochaya na yango mbalia waireto mubere gose nenkendu ya city lichibu ningorategore timanya Vincent Onyancha Ndizi TV Emesa ya Mangana Amayia Mbia mono umurikeito Vincent Onyancha asorbote ururu ikranu koru ase county ya Kisii. Ekera bono ense ya Kenya gendrete konyora chingongu kubwatikana no komentukana kwa magori y'ebinto nigo abanainchi anena baunchorire babiri bawesokia na kwemurunganya askeri bawote nigo bawetera emechande menge asinge nche binte binge nigo rigorire igoro mono nabona nigo bamuganire umurayi ense ya Kenya musike urumwiga Kenyatta korigerere ngane yo nakobakonya asinge ncho na barabwonkoriye bare engeria yo Orobote urwa senchira yo boime nigo twariganire no muri keito Ndemo Stephen Nigo torasobo gatagati wo muchobo songo ase Kisii main stage astora beto gusangana bwatani au bwo boncho libogo chisabari ko Ensa Eyemo gochia seyende astora beto komanya bunanda ke okomenta kweligoria maguta na kiria nyarire go turuba ni chisabari chabantu ko Ensa Eyemo gochia sensemende amagori muna bona na jirenta gete kogenda Nairobi enanyorire twagacherere singi 600 one efe age pande te chiete igoro kaki nari gosabanga maguta agu na intu naritora nyore chinguru chingororo elinde eli na intu tosabiri asto sabiri gochi na mono goche serude ya Kisumu edu akairere siringi 400 wana ntu amentete toeka siringi 500 fare tumeshindwa kuongeza hata abiria wakuji kila mtu analia hali ya maisha magumu kwa hivyo hata vile unaweza ongeza fare kuna ile pesa sisi tunakusanya inaenda yote kwa mafuta tunabaki bila pesa gati ya bali tobeto gosangana bali ngobanya lego terera bene buna maga yo komenta kweli goliria maguta nigo bono okomenta kweli goli wose fare ko Ensa Eyemo gochia seyende ya ireira bande go kiana ni chisabari chiabo ya irere sector ye ko etere mechande menge injeno munya biashara be town ma Pero mnango turuboka kurumate ndo chabanta bachandikite bagutara na magure sengeja mabuta achire igoro mono abantu bagutaga gusabiri gose barenga enda babere gose batatu banyore FA ya bere igoro bate abondi ototomoyo mo kando no guturbania sector yo basombi okomenta kweli goliria maguta nigo yaire komenta kwa magori y'ebintu binde bya nyumba eyo yaire bali basangana Ndizi TV goichanero gokonga kwa bogima obosibu ajire bugokoruga siringi 250 kore na abana batano nyomba neze gimoko rwanira liko gisuguri kirateke bone to chandegete na muno chabange nabo baregane chikarabe to getundu bakoni amache nduko nyago bori amache unabona amache na uje tuno mungina kuruka ayirire ese ngenyero to kubucha gatwanywa bona abakoni nduko nyago bori amache egete 40 akanyo to kubora siringi 200 anko ni amatoke ngoji ko ena mugondo kwa monto anya litoke lire igoro na kagure 200 na agora 400 ngoji ko gende duka na nyoro bosi 200 bole esukari 150 gaito gocha okogani kwabone serikali kobeke mirobelio gokea kweli goliria maguta elioko abana inchi omoeso igobona to sabe serikali ya Uhuru Kenyatta banya wikaransa boka banyene elinde banya ko bako yeria maguta nalio bonjere bravo biyatanya ko batoko nyore kidoko nyamara goba tuasara singa jeido tego gocha gototanga semo de tibiro karegero mwana inchi oyo nsega iga
obosibokeane kura tutete kwenda bara ebiongozi bitagenda kubure ga kuchese government ya igoro etokene rio bosi ama gutera nese igatwa ngosaba serikali munyare kurigereria igoro amangana ya mabuta munyare kurigereria igoro ya mangana ye ndagera omotorero ikire siringi 200 omondo obwata abana gusenane nakiba kare koragera no mochango to uchigo korororo. Thank you sir Mr. Uhuru. Naomba tusaidie Kenya. Bari Kenya, saidia Kenya tunalia. Saidia Kenya. Kuja Mr. Ngwae, uko sawa, saidia Kenya. Mimi ndio choko na business man stage hapa. Wamama wanalia hapa chakula atuusi na kasika. Atuusi. Angalia nisausa hii unaona chakula kitu yoyote tangu asubuhi niko njaa. Kuripoteri Ndizi TV kurwa sobo gatagati wo mucho bosongo. Elietaliane Ndemo Steven. Toko genda se kaunti ya Nyamira nigo umugambi we location ya Getare yo toka se wodi ya Kimera ebunge ya Kitutu Masaba serieta Osmas Mocha abeire aba hose abaga okoro muyega bwokorwa bisi maga yo okoro bokoreri buno mugambi ya senseme yo asegeke Getambe asabaga okoro muyego yo asenga ya echinseme cyo cya Kimera bantabange nigo beso kena gwikira naso muyego yo abaganya bagambi bande gokora obokoreri asencherere ndonge erekero barabe bakogenda sumutimo ko goserita yabaye babe bako inyorwa ase amayali bakorire omuri cyo ito Mildred Momanyi nabwo atamange kubwatikana no roboti uru Omogoko netengo nigo oanekigwa asegeti kyo Makondo imeye location ya Getare ewodi ya Kimera ebunge ya Kitutu Masaba imeye Nyamira chingaki omo chief Cosmas Mocha bwenseme yo akora emirimo yae yobokoleri ase abarai ao bamogokera ase obokoleri bwae obuya Mocha wakore gasingia abanda abajira abana bagutworo kinga bagambi mbanchire and specifically gasi yaonengia. God bless you. Gokwendanga gutimoka. Gutimoka egasi ne nyingo raende nkokore in the community. Wish you all the best. Thank you, madam. And I thank madam for what she has done for you. Kwanza chief, sina chief, umefanya kazi mzuri sana. Na tunakuheshimu na tunakupenda. I wish you well in your retirement. Wananchi kweli mimi nataka sema naro. Na nimefurahi sana kwa rangu. Bwana chief amesanya wananchi kutoka mbele sote ya Kenya kuja kusherehekea sherehe yake leo. Nataka kuwaeleza wananchi si rahisi sana chief alitae aite wananchi sherehe. Chinga kiecho nigo Mocha abakire abamenyi abo ngambu ya mono na kuganya okubwaterana ase balibale ase obokoleri na kwena kiabuna emeremende yonsi nebwate amakongu ao ase kolende agokire gokora emeremo ya yebya isiena arure nebwata a lot of challenges lakini nadigire a very able team aso mugambi igoro na aso mugambi Bernard iwonda getemba tebinga mama sikani am aigoro mono. You can use me as a mirror wagaja, a location yeto, and the entire world. Nakimoga deba. Ondu etega uno mwano ino wewira sekenyureke na wasukuru sana. Obwale atorentire kuruto chake gasi yeiga. There have been challenges here and there, but God has been able otorentire this far paka tuaikeirega tuaritaire tunasukuru kwa yote. Nigo abarai balia baikirana ase omuyego yo bamuganirie amaya chingaki agocha gutimoka korwa ase obokoleri. I've come to your retirement age and I will thank God for it. It's not easy. Kwa hivyo tunashukuru Mungu because he has given you life and he has kept you safe all this time. Anje nacha ya sengencho chibuno musani one naende tuakorere gasinere ekana leo college project ya gukora misadina leo college goita jisukuru na akore kemera chinyinge umugambi na bale gocha tuakorere gasinere we have work together. Mocha ni rafiki yangu, tumetoka mbali na yeye na mimi nimekuja hapa kuhakikisha ama kushuhudia kwamba yeye
anaenda nyumbani kwa njia mzuri. Gingo lipata liga taseni kia Ndizi TV, ilitaliane Mildred Momanyi. Miyamono mulikeito Mildred Momanyi asoroboti urukuru ase county ya Nyamira. Ekerabona togenderete gutigara ase county ya Nyamira ni gomurwanirire bwekirgo kyobo governor Professor Ruben Marwanga abeirega kubekerwa masabo nabagaka kurwa ase county yo bunenchira ya moyo kumesesenia iriyo gochia koira libaga lyo burai ase kirgo kyobo governor ase county ya Nyamira. Okwana chinga kiecho Professor Marwanga nigo ateba gusaria chira cyo chwikirania magendero ya chingencho au kweneke bune county ya Nyamira yabeirege waka egetambukiro kia mutwe. Murikeito korwa ase county ya Nyamira Job Manki noroboti urwa senchira yobuime. Asensemo ya kera Bonyunyu West Mugirango county ya Nyamira. Professor Ruben Marwanga oyorariye ganga yogo chikorwanere kirokyo bogabana we county ya Nyamira wetera ekiama gya Kanu nabekerwa egutwa na gosaberwa nabagaka begekoro abo bubuyi abagaka bwokorwa sewodi abogichora mbate bambale noboremu obonene bunanachikora account Nyamira ikiagera nabwate obumanyi obonene asinagwa yari mongolisi sabrikese nya mongolisi ngabona triga sekireke twaro twalo mwana twamuire nero ko ba murangito igo asechigabana chonsi ntorarura marurande to kworokigwa utatiga aya Professor Ruben Omwega Marwanga oyo twamuire kurwekerama kurugeta kurubosyango kurubonyunyu na kurwonsiga iga paketono gaiga twamuire nga nerebeka togochora elierinde anyale ko bagako bomurayo ito mwake sabwe kwasoa na ande sabwe ngiya ndo ngainu na ekeneke omwere tosire tiato sabenya samokonye na anda ete buna tuacha sekereke abekera gekwera buya getokonye kenye ngima. Professor Marwanga namochia serikali ya county Nyamira asogotiga bamenyi maega asa magenderero che bambekere egutwa bangeri timo bago bosubuni bambolie yes nso Nyamira ngambe gabanoro ngambe buya bona babekere kibese byabantu baito kibese no mubuke emyaka 10 bona abantu basumbogete narwa eirago chikoreta magenderero amanene ase sekta yobochenu chisemi endemero na gwakera obomobwazi miola umoja ekoko una serikali irachikoreta amagenderero ase nsengima ya Kenya nikore gasi ngiye paka mo yani mwe na ini mwe mwana okore gasi ngiya chisemi na number 1 naende ninchembe ase yisemi echo gente kitangani neji basari ngoza kobeka 500 million ase basari ase budget raira ga chakura chikura ngote yabaran kwara abantu 6000 shillings jeni mente chiri buinye chike chiri bukomi orocha baga baranyora bono chiri bukomi na mariyogo na tonya babere buya nigo siasa chekero kyobo governor ime county ya Nyamira chabetanse asoyokorige kero kyobo governor gweterekero kya Kanu abekerwa egutwa na gosaberwa ensemo yakera egotoka West Mugirango county ya Nyamira. Ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi. Togotigana noroboti orukoro ase county ya Nyamira nigo yarokanire buna omwana gose abasabeke goriageke nigo bawetere mechando ye chingencho au buna kunereriwa gokorigwa chigasi chire chingongu abana banyaruka gusarwa nabo igo echinywomo chiagenkyo nabona nige kyombe ekemo ekyo kirengete kwegerera omwana mu Afrika kimanyikanite buna Joining Forces for Africa itkoria lero baba gutwarege karo imeyo mu Nairobi irokobeke merobero barachie kubwatia kwenekya buna omwana onyorire obwene yani gagocha amatuko make magega yo mwana mu Afrika kuinyorwa egento ekiombe kyaberege kuboria serikali osechi serikali chorogongo ru Afrika kwenekya buna ngo mukyabarege tambugiro kebwenete yokorenda omwana mu Afrika oroboti oru nigo twariganira senchera yo bwememono no muri kyoito Frida Kerubo. Ikiombe gia Joining Forces for Africa Jofa ekige kwegerera omwana omu Afrika nigo gyatwara egeikaro lituko lya rero elyo kwekwanera emechando abana bagwetera. Child safeguarding is our core business, and to this we promote child participation in all our programs in our projects. So we have zero tolerance to child safeguarding.
Ukwana na baliki bamangana ase omubagani oyomo imeyomo chio Nairobi nigo ababwatani bekiyo bachonjora emechando eyo gati yabo enyomo ya mapema abana gokoligwa emeremo emekongu ogosarwa kumwana omunyaruka obotuki obobebwe metandao egati ya yande amange. And I want to focus on the hunger situation in the whole of Africa. And we are finding that is causing families to undertake a lot of negative coping strategies, coping mechanisms. So you're finding, as we were discussing earlier, it becomes an instigator for girls to be married off. It becomes a cause for boys to be forced into child labor. Kolengana no bolingo likorwa ase ekiombe kia UNICEF omwaka bwechiribubere emerongebere abanyaruka batatu gati ya 10 nigo bakonyomu bataraikia emyaka 15 nigo yarorokanire buna korwa chingaki oboroire bwa COVID-19 bwa chagete ebikole byo nigo byamentekanire ase ekerengo keigoro mono. Was COVID when children were supposed to be were forced to go back home. All education institutions were closed down and children are forced to go home. Some people took advantage of that. Bono nigo baganirie chiserekali ase orogongo rwa Afrika kubwaterana na babwatani bana eliokoene kibuna eserekali yabekire amarago ase okwegerera abana nabo igokoligereria emechando bagwetera ase amagimabo. Amayia na Ndizi TV Erietariane Frida Kerubo. Bunenchira yamo yogo kinya sector yoburemi anene oburemi bwechaye nigo bona ba director bechaye korwa Sage Factory sano nemo korwa se county ya Nyamira babere bago kwanera gusekoraria bonus yo mwaka wechi 2022 no yomo no mwaka wechi 2022 askeri batebere buna bonus yo nigera komenta asekerengo kemeronko emeronke na isano igore yemia erioko eneki abuna abaremi babere bakonyorengere yabe bwenerete bunenchira yamo yo kwegenderera buya asamayimabo. Dr. Deus Mose Mangenya, a board member ya Nyamira, Zone 10. Igonde no mo pasitoria lero ase kotangaza bonus ya omwaka emerongo 2021 na 2022. Aba chidaro tanjanya ranete chiga deliberate chikariye libtam na ande tuanyolire chibese chiasa factory chitu cha Nyamira factory go Nyankoba factory omwaka oyo ya badeclare bonus ya shilingi 20 na senti 10 ya Yanchole factory shilingi 21 mwaka ulia bonus yo mwaka the previous year ya Yanchole shilingi 7 na 15 lakini na Nyankoba shilingi 8. Tombe Tea Factory bonus yo mwaka oyo shilingi 22 kulingana no mwaka ulionde ya kande shilingi 7 na sumun. Factory ya Kibirigo Tea Factory igego ja kwa balimi babo shilingi 25 kulingana no mwaka uli ya kande shilingi 9. Nyansiongo Tea Factory Company Limited ya igego ja kwa balimi babo shilingi 27 umwaka uli ya kande shilingi 11 na sumun. Factory ya Sanganyi igego ja kwa kana bonus shilingi 28 umwaka uli ya kande shilingi 7. Chinga kiecho ni gaba director bo baba goteba buna o commentwa we bonus nigo wachire magega ya maunchorere gokorwa ase sector yoyo bonchorere bwechaye usoboremi bwechaye unenchire mo yoko enekia buna kero muremi ngo chiare kokonyeka kurwase uboremi bwechaye. Aya na machiko atokonyere mono machika reforms agerire abalimi baito ba wakana kibese chingia ikicire chingia cyabe chingia nani na utobe very competitive as a zone yeto igongo libageri wakera aba colleagues once which factory chito sanemo nabalimi baito asaba tole chaye nyinge chanje amentekana negasi akolirwe ngia zi factory paka twanyore ya bonus yo mwaka 21 na 22 na ndengo batebinga obolemi ne biasara binde byonse tigato soye mugondo
mente amapato togosoa sensemo ya siasa nigo omokonyi bomurwaniriria bwe kirugo ky'oburayo bunene bwense weterase obomo bwa Azimio la Umoja wa Kenya Musbat Martha Karua aberega kugania abakenya kwene ky'omurembe chingaki echiga chia siasa yani gaya kwana ase county ya Marsabit chingaki gosa sensemo ya Marsabit chingaki aira gose chingaki obomo bwa Azimio la Umoja wa Kenya abakoira siasa chiabo ase agania abamenyi bechinsemecho komwakera chikuraso obungu musikiraila Molodinga na watabuna robwato bumanyi boisaine orachikoreta maunchererio imeyense ya Kenya. Sisi tunaomba bila amani hakuna maendeleo. Na lazima kila mmoja wetu aweke amani. Kura ni siri, nyinyi ndio mtajua ni nani mtapatia kwa kila kiti hapa Marsabit. Lakini kura ya president ni ya baba na mama. Ni ya baba na asanti sana, lakini ya mwisho tuige amani na tuombe kura hata za MP na za gavana kwa njia ya amani na sio ya furugu. Chingaki echiboigo nigo abaraya bobo bwa Azimio la Umoja wa Kenya bakora wano musikiraila Molodinga baba we akireko asensemo ya Muyale awase abaraya banke gatia bo Peter Kenneth yokabero mubunko Gatanga Junet Mohamed oyoro mubunge Osuna East na boigo Francis Atuoli oyoro moriki omonene bwe kiumbe kyabakori emirimo kotu egatia barayibanda banke barokana ko bagikere bururu abamirira babo oyore omokonyi bomurai wense ya Kenya Dr. William Samoei Ruto na watabuna chira chia echinyinke nechi obongainereria asiboigo batabuna Raila Nero isaine gocha kugamba ense ya Kenya aise kwewaribaga. Ule jamaa tunapingana naye ndiye alikuwa anapinga katiba na katiba ndio ilileta devolution, manake hakutaka devolution. Ya pili, huyo jamaa ni master of double speak. Juzi amesema atatoa wa China Kenya. Yeye ndiye alileta wa China kwa zile projects zake za ufisadi. Kweli si kweli? Ya pili, anaongea juu ya deni. Tunajua mheshimiwa Duale ndiye alipitisha mswada ya deni ikaenda 8 trillion. Na ile pesa anasema atatoa ni ya kukopa. Mtu yule peke yake katika Kenya hii akiandamana na mama watakaofanya nchi hii iwe kama nchi zingine, watoto wetu wapata ajira. Mimi nikiwa kiongozi wa wafanyikazi najua ni mtu mmoja tu. Huyu ni omwanchi omurigere libono no nyansiasa ekyo kyabachiko bwata insa senseme ya Muyale na boigo Marsabit nigo chibura buru nke kyabachiko enekiwa asensemo ya Marsabit ekero ogotaiwana na gusengusana no yabage ko enekiwa egati ababwatani na boigo abarwanirira be birogo au kurwase obo mu Azimio la Umoja wa Kenya entononya nabo kyabetereria abanyanyimbo gwikera nase enseme yo eriyo ko enekia obotoereru ayona na kwarigeneretia se Amayia Ensa Eyemo yabono mogoroba korenda yo munayanda mange chikoraga chinsa isato ninjo kumanya na inda senchera ere yowekiranu bia mwana sogo chora kubana injo ko mwerio bali bonse baba kwatera na inje ko eneki abuna onse yawekera senchera yowekiranu na barabni gonko bakira ngambia muno nyora na bakogendera gotobwatia wetera ase website yeto www.ndizitv.or.ke asense moya Facebook na YouTube tobwate wetera Ndizi TV News na bega so mutandao Twitter na bagotobwate wetera @Ndizi TV News eri ogendere kubwate arion sto koretera sore asenchera ere yobekiranu yendera utwaro boligere liborobya ere tariane Evelyn Osero nortwa kubwatira nere kwene kiabuna onse awekere korwa sensemo yemanyererio nigakoro kwa Joshua Uta. Television ya Ndizi TV, Vono na buku